Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian rukun yang kedua daripada rukun iman yang 6, yang kedua percaya akan segala malaikat, bahwasanya segala malaikat itu hamba Allah, bukan mereka itu perempuan dan bukan mereka itu laki-laki. Jadi lalaki kada, bini-bini kada, bincung kada juga. Kalau umpama khunsa muskil diisi kemaluan dua kada juga. Jadi lalaki kada, bini-bini kada. Nah, cuma di dalam sejarah, di dalam kitab, di dalam tafsir, di dalam tarikh, malaikat itu lalaki kada, bini-bini kada. Nah, cuma malaikat itu bisa berubah bentuk. Cuma berubah bentuknya dengan laki-laki. Kada pernah seumur hidup berubah bentuk jadi bini-bini. Mengapa di dalam kitab itu kada pernah berupa bini-bini? Supaya menyalahi perkataan orang kafir. Orang kafir ada yang berpendapat malaikat itu banatullah, anak perempuan Tuhan. Nah, jadi ada yang berucap seperti itu. Jadi malaikat itu jar banatullah, anak perempuan Tuhan. Itulah kalalantihan manusia. Itu bukan kalantihan, limpat lantih. Iya kan? Nah, itu kata-kata itu maulah riddah, maulah kafir. Jadi di antara orang kafir ada yang berpendapat malaikat itu jar banatullah. Ada yang memadahkan Isa itu ibnullah, anak Tuhan. Ada yang memadahkan Uzair itu anak Tuhan. Ada yang memadahkan malaikat itu anak bini-bini Tuhan. Nah, oleh karena itu di dalam kitab malaikat kada pernah berubah jadi perempuan. Karena punya berubah sekali aja suah berubah. Berarti pandir orang kafir itu bujur. Itu di dalam kitab. Nah, kalau berupa laki-laki bisa. Bahkan Sayyidina Jibril pun bisa berupa laki-laki. Bahkan bisa berupa sahabat. Namanya Dihyatul Kalbi, bisa berupa sahabat nang langkar. Bahkan ada kalau ada namanya hadis Jibril. Hadis Jibril itu nang Jibril nang batakon mahwal iman, mahwa Islam, mahwa ihsan. Itu. Jadi Jibril itu berupa laki-laki, cuma pakaiannya bersih, pakaiannya rapi, pakaiannya putih, ya kan? Itu. Cuma orang itu dilihat kada dikenal, kada dipenyandui siapa. Itu. Dan pulang yang kedua, karakter badawinya ada. Apa karakter badawi? Badawi itu Arab bukit, Arab dusun. Kalau orang Madinah itu kan Arab kota, Arab hadari namanya. Hadar itu artinya hadara akluhu, hadir akalnya. Kalau badawi itu bada tuh nampak, cuma bada jahluhu, nampak jahilnya. Ya nampak kami di masjid tak. Rupanya Sayyidina Jibril ini bisa juga menyamar-nyamar jadi Arab Baduy, jadi Arab Badawi. Cuma nang anehnya itu pakaian tuh rapi. Artinya maitihi pakaian kayaknya lain Arab Badawi, anu bersih rapi. Cuma maitihi kalau kelakuan kayak Arab Badawi. Apa di kitab itu Jibril itu datang ke majelis Nabi, nggih sakalinya
betakon masalah mahwa iman mahwa Islam mahwa ihsan sakalinya di lintuhut Jibril disampukakan lawan lintuhut Nabi Muhammad. Ini contoh Badawi. Jadi hibat yo Jibril tuh siasahnya supaya ditangguh-tangguh, artinya Arab Badawi, cuma pulang meitihi baju kayaknya Arab Hadari. Ibu untungnya nang pintangan menyampok lintuhut ini jangan diamalkan. Itu Badawi itu. Arab Badawi itu. Kita belajar taklimul muta'alim, inggi adab mengaji lawan guru ini adabnya hitungan sadapa. Ini langkar banget nah. Kalau di belakang ini jangan jauh. Nah, itulah kita. Ini kejauhan nah. Nah, kalau dimajui lagi karena saya ikut. Itulah kita tak maju ha. Nah, wajar. Kita nah. Jangan terlalu ranggang, jangan juga terlalu rapat. Berait lawan meja guru. Gitu tak. Menjingo ke kitab sidin, hai banyaknya debit jar. Melihat debit peguruan dia tak. Coba kita sangka baik pang kekawanan di sekolahan tuh lah. Napa jadi parak lawan meja peguruan barangkali hendak berdahulu mengambil berkah banyu sidin. Ya kalau mengambil berkah wadai sidin. Cuma pundukan naik hati-hati pulang. Nya guru itu kada sama hal ehwalnya satu-satu. Nya ada guru itu imbah keluar. Saya paling sidin. Ujar sidin atarakan banyuku wadaiku ke kantor. Sekalinya untuk dimuntung. Nah bagi untuk sudah. Inggih guru lagi jan. Paksa menukarakan untuk bahasa. Jadi ingat-ingat lo guru gitu nah. Sidin i'rad kah? Ya kala atau macangan dibawa ke kantor kah? Munya i'rad artinya halal diminum. Munya sidin macangan mencari banyu tuh, apalagi jisin bawa ke kantor, jangan sambil minum-minum. Paham ya lewantan? Nah, itu di dalam itu. Jadi kalau umpama mendengar hadis Jibril itu datang ke guru sekalinya besampuk lintuhut, guru ulun hendak mengucap 2 kalimat syahadat. Dinto kayak Sayyidina Jibril. Jadi adab tuh ada adab. Jadi adabnya tuh ada. Nah, jadi itulah di dalam kitab yang kita sahih Jibril itu pun bisa berubah jadi laki-laki. Cuma seluruh malaikat kada pernah berubah jadi bini-bini. Sekali lagi, malaikat itu lelaki kada, bini-bini kada. Mudahan paham insyaallah. Nah, malaikat itu bukan laki-laki, bukan bini-bini. Cuma ingatakan, malaikat itu bisa berubah bentuk. Nah, malaikat punya berubah bentuk, inya bisa ke laki-laki. Cuma kada pernah bini-bini. Mengapa kada pernah? Supaya menolak pendapat orang kafir bahwasanya malaikat itu jerbanatullah, anak bini-bini Allah. Jadi malaikat tidak pernah rupa bini-bini. Nah, kemudian pulang. Pian jaga titik aja, jaga titik lawan jaga baris. Jaga akan ulun lah. Dan tiada mereka itu, iyalah, pas aja lah. Dan tiada mereka itu malaikat beribu dan tiada berbapak. Jadi malaikat itu kadada ibu, kadada bapak. Itu tak. Jadi malaikat itu kadada datang dari abah, kadada datang dari mama. Lah, lain kita ada abah, ada mama. Kalau Nabi Isa ada mama, kadada abah. Kalau Hawa ada abah, hukum abah tuh modelnya lah. Cuma laki sidin juga. Ini kan dari Adam. Ada abah, kadada mama. Itu papalingan Nabi Isa. Yang harap itu Nabi Adamnya. Nabi Adam itu kadada abah, kadada mama. Jadi Nabi Adam itu sudah mirip malaikat sudah. Ya Allah, kan malaikat kadada abah, kadada mama.
Jadi Allah menciptakan malaikat itu tidak ada abah, tidak ada mama. Itu dalil malaikat itu min kudratillah al-zahirah, daripada kudrat Allah nang zahirah. Seberataan ini dari kudrat Tuhan, nah berataan kada dari kudrat Tuhan. Paham ya kalau? Karena tidak ada sesuatu yang bergerak di bumi ini kecuali dengan izin Allah. Cuma Allah menciptakan Adam tanpa abah, tanpa mama, itu nampak kudratnya Allah. Allah menciptakan Nabi Isa ada mama, cuma kada ada abah, di situ nampak kudratnya Allah. Allah menciptakan Hawa, ya kah? Ada abah, cuma kada ada mama, modelnya sama itu. Cuma Adam itu bukan abahnya Hawa, karena kawin lawan abah, ya kah? Nah itu nampak kudratnya Allah sama itu. Jadi Allah hendak menciptakan sesuatu, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kadada nang mustahil bagi Tuhan. Kadada nang mustahil bagi Tuhan. Mudah hidup jangan putus asa, apalagi perkara mungkin. Nah kemudian pulang sambungannya, dan tiada mereka itu malaikat apa tak beristri dan beranak. Nah jadi malaikat kadada kawin. Kalau malaikat mah adakan walimatul arus. Kadada atau beranak kadada. Itu kadada. Nah lain jin. Jadi ulun ada terdapat di dalam kitab tafsir Sawi, inggi ada riwayat. Inggi riwayat aja Bang, itulah apa sahih kada sahih wallahu alam, cuma ada riwayat kalau jin itu beranak. Beranak. Itu beranak. Cuma jar beranaknya jin nggih itu dari syaitan. Itu ada riwayat di tampah kanan ini jar ada kemaluan lelaki, di tampah kiri ada kemaluan bebinian. Jadi iblis, syaitan, jin hendak kawinnya langsung aja. Jadi imbah langsung di kapitnya tampah ini nah kawin lah. Nyaman nyelijer. Kada kayak itu Bang. Nah imbah di kapitnya dibukanya keluar hantu. Keluar hantu. Nah itu ada riwayat. Ada riwayat sama itu. Oleh karena itu syaitan-syaitan itu, jin-jin itu adalah anak iblis. Oleh karena itu jar di dalam kitab tafsir itu jin iblis itu disebut Abul Jan, abahnya jin. Abah selajur, mama selajur. Napa tampah kanan ditangkupakan ke tampah kiri, langsung keluar kadang hadang 9 bulan. Nah itu ada riwayat sama itu. Kalau malaikat enggak, malaikat enggak kawin, malaikat kada beranak. Dan tiada mereka itu tidur, dan tiada mereka itu bersyahwat, dan tiada mereka itu makan dan minum. Ada. Nah inilah mengapa Nabi dan Rasul itu basyariah, manusia. Ya kalau manusia. Untung Nabi dengan Rasul kada malaikat. Kehendak orang kafir nih lah. Kehendak orang kafir yang jadi Nabi itu malaikat yang turun dari langit, bukan Muhammad. Jadi kada sanang juga lawan Nabi. Jadi diulah 1000 alasan diulah 1000 alasan macam-macam alasan orang kulir tuh lah, ada alasannya aku hendak yang mengaji cuma beanakan halus sekalinya anakan halus ganal sudah jurang apa kada mengaji kulir aja. Nang ianya kulir. Jadi manusia ini pintar banget beralasan. Itu tazkiyatun nafsi itu harat tazkiyah. Kenapa datang terlambat nih? Macet jar. Manang macet. Manusia ini kan bisa beralasan. Umanya apa nih gangan pian masin apa nih?
masin ke abahnya, padahal abahnya sedikit dah mau yahe, sedikit dah mau uyahi. Manusia ini kayaknya kada hendak salah. Nah, kayaknya di tah. Alah, hendak salah. Oh, jakanya kita tuh ampun, maaf sama itu. Ini kada tazkiyah supaya jangan salah. Itu karakter kita tuh sama itu. Jadi oleh karena itu mengapa Nabi itu manusia, Nabi itu makan, Nabi itu minum, Nabi itu kawin, bahkan Nabi itu masuk kamar mandi, WC. Itu hikmahnya supaya kita ini kawa mutabaah lawan Nabi kita. Kayak apa adab makan, kayak apa adab minum, kayak apa adab masuk WC, kayak apa adab lainnya. Cobaan yang jadi Nabi itu Jibril. Ya Allah, Jibril jadi Nabi. Makan kada, kawin kada. Itu diundang acara pengantinan ngalih juga ta. Lawan kita kada kawa juga kayak apa adab makan, cara makan tuh kada kawa kita. Nabinya kada makan. Itu hikmahnya mengapa Nabi Rasul itu basyarun manusia. Hikmahnya supaya kita kawa mutabaah lawan Nabi kita Muhammad. Kita ulun menyangka pian masuk masjid je beribadah. Ulun menyangka di atas sajadah je berpahala. Sekalinya masuk jamban gen berpahala. Dengan catatan satu, turuti adab nang kaya Nabi kita Muhammad. Batisnya batis kiri, baca doa Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Ya kalau buntong karena keluarnya batis kanan, baca doa gufranaka alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Berpahala kada? Untung jadi umat Nabi Muhammad. Jangan masuk masjid, masuk langgar majelis taklim, masuk jamban aja berpahala. Asal mutabaah lawan Nabi kita Muhammad. Kita ini beruntungnya banyak ngubah digawi pada ibadah. Lah, ya Allah, kita banyak ngubah digawi pada ibadah. Kita makan, kita minum, kita berpakaian, kita masuk WC, kita guring, kita beribadah pemulir. Untung Tuhan menciptakan nang wajibat itu sedikit. Sedikit pengaruhnya wajibat haji bagi nang mampu, mudahan haji wadataan. Zakat bagi nang orang nang sugih sampai nisab sampai haul. Ya Allah, puasa setahun sekali bulan Ramadan. Sahadat kita abah mama kai Islam. Kita sahadat kita umpat abah sudah. Ya Allah, lain orang mu'alaf masuk Islam wajib bersahadat. Kita nih kayaknya sabuting aja lagi diandalkan. Kenapa? Kewajiban sembahyang. Lawan hadir ke majelis ilmu, dua ini aja. Sembahyang lawan hadir ke majelis ilmu. Kewajiban kita ke Tuhan gitu nah. Kalau mencari nafkah itu kan ke bini, ke anak. Itu. Jadi ngaran wajibat itu sedikit. Ngaran wajib itu sedikit. Yang banyak itu sunat. Ya kah? Baik sembahyang sunat, sedekah sunat, puasa sunat. Paham? Yang banyak tuh sunat. Yang sunat nang banyak nih gini, kita pengulir. Kita ini nang rajin nang mubah. Karena mubah itu kan syahwat lawan badan kita. Nah, sama ini aja dah. Ada dua solusi. Mudah-mudahan mubah menjadi ibadah. Satu, biniatin hasanah. Niat guring, niat hasanah. Apa niat guring? Makan, apa niat makan? Bebaju berpakaian, apa niat bebaju berpakaian? Ya kah? Tinta. Semakin banyak niat hasanah, insya Allah mubah pun jadi ibadah. Berapa banyak amal itu rupa dunia, cuma karena bagus niat, amal dunia berubah menjadi amal akhirat. Ida patud dunia ilal akhirat akhiratun.
beridapatnya dunia kepada akhirat, maka dunia itu hukum akhirat. Bahkan bu, untungnya kita nih gawian akhirat nih, cuma hati kita bersandar ke dunia. Gawian nang jahir kita nang akhirat toh hukum dunia. Oleh karena itu orang yang membuka majelis taklim, orang yang membuka pesantren, orang yang membuka pengajian, jangan rasa mulia daripada orang membuka tuku. Bisa tak mulia orang membuka tuku, orang niat memberi makani anak bini halal, supaya jangan jadi maling, supaya tak makan nang halal. Seorang membuka pondok, umpama buka majelis, supaya apa? Supaya dunia dapat umpat makan, atau supaya apa ngarannya wah ini apa paler jar apa ngarannya populer. Nah, itu hendak terkenal. Berarti buka majelis hendak terkenal, membuka majelis supaya amplop datang. Jaka begawi sakakali daripada menjual agama. Nah, itu mudahan paham. Itu yang kitab di tangan neh, yang kitab di tangan neh, nang pulpen di tangan neh, jangan rasa mulia daripada tukul gergaji di tangan. Ya Allah, bisa tak mulia tukul gergaji di tangan daripada kitab. Munya nang kitab di tangan ini niat kada bagus. Apa gerang niat mengaji supaya buli ke kampung, supaya talabih pada kawan, bahkan talabih pada perguruan. Wah, jadi kena munya aku datang nang lain tinggalaman tamat luar negeri nih, karena bulang digadali kayak kataraan ayam. Jadi munya aku ada orang kadewani jadi imam, karena kan ada aja nang al alim al alamahnya sudah. Berarti mengajinya kada salah, niatnya tenang salah, niatnya tenang salah. Mudahan paham. Mudahan kita bagus akan niat. Jadi nang mubah nang makan minum guring anu niat cari niat hasanah gitu tak. Ya Allah, kalau orang-orang tarim tuh 1, 2, 3 makan aja berniat, minum berniat, berpakaian berniat, guring berniat, niat ibadah berataan. Yang kedua nang kita kulir beribadah nih, maksudnya ibadah sunat. Kalau wajib jangan kulir kan, untunglah ini pundukan nih. Nah, yang kedua supaya mubah jadi ibadah, yang kedua mutabaah lawan Nabi Muhammad. Kayak apa Nabi Muhammad makan, kayak apa Nabi Muhammad guring, kayak apa Nabi Muhammad masuk WC, kayak apa Nabi Muhammad memuruk baju, nggih apa bacaannya, apa bacaan. Mudahan kau mengamalkan. Maka makan seperempat jam jadi ibadah, guring berapa jam jadi ibadah, karena di situ ada mutabaah lawan Nabi Muhammad. Mudahan paham. Jadi ulun ulang nang wajib itu saikat. Yang sunat itu banyak, cuma sayangnya kulir. Jadi yang haram lawan makruh jangan digawi. Ya kalah, supaya jangan tergawi dosa. Nang berarti kita ini nang 50-50, artinya berdosa kada berpahala kada adalah mubah. Nah, cuma si mubah ini bisa berubah menjadi ibadah. 2, niat hasanah. Yang kedua mutabaah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil sama ini, mengapa malaikat itu kadada yang jadi nabi, kadada yang jadi rasul, yang jadi nabi rasul itu manusia, supaya mutabaah kayak apa makan, kayak apa minum. Karena punya malaikat kada makan kada minum. Mudahan paham. Nah, sambungannya. Dan tiada marika, pas sajalah. Inta titikiakan lah munya ulun bemandak titikiakan. Dan tiada marika itu berbuat durhaka akan Allah Ta'ala. Jadi malaikat itu kadada nang durhaka lawan Tuhan. Oleh karena itu harut marut, ada kalau harut marut itu tafsir khilafiyah. Itu harut marut itu manusia, cuma pak ibadahnya kayak malaikat.
Dinta. Ada juga tafsir mengadakan itu malaikat cuma diandaki nafsu. Nah, dinta tah diandaki nafsu. Jadi ada khilafiyah. Jadi Harut Marut itu ada yang memadahkan malaikat, ada juga yang memadahkan manusia, cuma ibadahnya kayak malaikat. Dinta. Wallahu a'lam. Gitu teh. Dulu malaikat seberataan orang nang taat lawan Allah. Guru ada kalau kisah di surah di tafsir di surah Al-Baqarah, kisah Tuhan hendak maulah Nabi Adam, bebuhan malaikat protes lah. Apa pian maulah Adam? Hah? Protes itu ingkarlah. Anu lain, protes itu bukan ingkar. Protes itu adalah tanda malaikat itu cinta sayang lawan Allah. Mengapa gerang? Karena malaikat kada kepingin Allah Ta'ala itu dimaksiati. Karena manusia dikena maksiat, sebagaimana jin sudah berdahulu maksiat. Jadi ujar malaikat, ya Allah ya Rabbi, kada cukupkah kami ini bertasbih, bertahmid? Ya kalah memuji pian tang maulah manusia pulang. Jadi kalimat itu bukan kalimat ingkar. Kalimat itu keluar di muntung malaikat adalah sayang banget lawan Tuhan. Karena malaikat kada kepingin Tuhan itu didurhakai. Mudahan paham. Jadi sama itu. Sama kita belajar itu yang orang batasmiyah. Surah Ali Imran kata anak laki-laki kada sama lawan anak bini-bini. Itu memang di dalam ilmu balagah itu kalimat tahassur. Kalimat rasa apa yuk menyesal, rasa rugi, bini-bini lah keluar. Kan Hannah itu hendak anak laki-laki, ternyata yang keluar Maryam bini-bini. Lalu tak ucap laki-laki itu kada sama lawan bini-bini kada sama lawan laki-laki. Itu ternyata di dalam tafsir itu bukan kalimat tahassur, agak bentur dengan balagah. Cuma tafsir itu kan banyak artinya. Itu kalimat ta'rif, kalimat ma'rifah kepada Allah. Karena Hannah itu bininya Imran. Imran itu orang soleh, maka bininya pun orang soleh juga. Itu kalimat ma'rifah. Maksudnya sama ini, anak bini-bini atau anak laki-laki kehendak seorang itu kada sama lawan anak bini-bini kehendak Allah. Kira-kira kehendak Allah yang bagus atau kehendak seorang? Kehendak Allah. Iradatullah khairun min iradatina. Kehendak Allah lebih bagus daripada kehendak kita. Kehendak kita umpama laki-laki, ternyata yang keluar bini-bini. Berarti bini-bini keluar itu kehendak siapa? Allah. Kehendak kita gagal, kehendak kita laki-laki. Ingatkan, kehendak Allah bertanding lawan kehendak kita. Harap siapa? Bagus mana? Nah, berarti kalimat itu kalimat ma'rifah. Itu di dalam kitab tuh sama itu. Jadi ada tafsir-tafsir yang muskil gitu, yang perlu kita husnuzan gitu. Di antaranya malaikat tadi. Jangan dipadahkan malaikat itu membangkang Tuhan, memprotes Tuhan. Mengapa pian maulah manusia? Kadang-kadang tujat memprotes. Itu malaikat ma'rifah, mahabbah, membesarkan lawan Allah. Karena malaikat kada kepingin Tuhan itu didurhakai. Paham? Gitu. Kayak Sayyidina Umar juga. Gitu. Ya Rasulullah ini kasar ron pian nah. Napa Nabi? Menyepian izinnya dingin penggulu. Dinta kalau Umar tuh cinta lawan Nabi Muhammad. Karena Sayyidina Umar tuh kada kepingin Nabi Muhammad tuh dihina. Paham? Itu nang maulah cinta Sayyidina Umar tuh. Dintu juga malaikat. Jadi malaikat itu jangan dipadahkan kalimat protes. Itu kada cucuk. Karena kada sesuai lawan takrif, karena malaikat itu jar selalu taat. Nah, seperti itu.
Nah kemudian bolang sambungannya, dan adalah ialah nalah dijaga akanlah, dan adalah tubuh mereka malaikat nih lebih halus dijadikan Allah Ta'ala akan mereka itu daripada cahaya. Malaikat itu dari cahaya. Makhluk halus itu ada 3 halus. 1 malaikat, 2 iblis, 3 jin garis miring syaitan. Gitu, 3. Malaikat Allah ciptakan dari nur cahaya. Iblis Allah ciptakan dari api. Jin Allah ciptakan dari asap. Ulun 4 betakon, asap itu datang dari mana? Dari api. Oleh karena itu kan ada pepatah, dari mana datangnya asap? Asap itu datang dari api. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Itu kalau pepatahnya tuh, dari mata turun ke hati. Timbul pertanyaan, berarti orang buta kada bisa cinta? Kan cinta itu dari mata turun ke hati. Kita ganti. Dari mana datangnya asap? Asap datang dari api. Dari mana datangnya cinta? Dari telinga turun ke hati. Banyak yang baca manakib orang soleh, banyak yang membaca manakib Nabi kita Muhammad, banyak yang baca manakib Siti Khadijah. Mengapa? Supaya timbul mahabbah lawan orang soleh. Cinta itu kada pasti mulai mata. Munya mulai mata aja turun ke hati, maras orang picak. Kita pernahlah melihat Nabi Muhammad. Bermimpi aja kada suah, mudah bermimpi Nabi. Cuma adil kita bermodal talinga bermodal talinga baca sirah Nabi Muhammad, baca sejarah Nabi Muhammad, baca perjuangan Nabi Muhammad. Jangan menakib artis saja, menakib jer. Ya kalau jadi dari telinga turun ke hati. Jadi mahabbah itu andaknya di hati. Mahabbah itu datang di 2. 1 datang di mata, 2 datang di telinga. Mudahan paham? Insya Allah paham. Jadi munya kita kada melihat Nabi, mudahan talingan ini berdengar-dengar sejarah Nabi berang. Gitu. Baca manakib orang saleh supaya timbul mahabbah di hati. Nah jadi berapa sudah tak? 3 kalau tadi lah. Malaikat dari apa tadi teh? Dari nur, dari cahaya. Kalau iblis dari apinya. Kalau jin dari asap. Berarti dipikir-pikir cucuk kailah. Jin itu anaknya siapa? Iblis. Karena asap itu datang dari api. Cuma ketiganya makhluk halus ada. Makhluk halus. Suah melihat malaikat, suah melihat iblis, suah melihat jin. Lah, jadi munyap ada orang melihat hantu, melihat orang sebelah, orang menyambat apa indigo kah? Indigo itu menurut ilmu bubuhan ruqyah, bubuhan paruqyahan ini nih, ya kah? Itu punya ada orang kayak itu perlu ditetambahi. Jadi indigo itu bukan keistimewaan, indigo itu penyakit. Paham? Dan jin hantu mau betampai, hantu itu pun bermasalah, perlu dibacakan ayat kursi juga. Bukan manusianya aja pan melihat bermasalah, perlu ditetambahi. Mudahan paham. Jin itu artinya kan sutira di dinding, janin kada kelihatan kekanakan di parut, janin ngarannya. Jannah surga, siapa pernah melihat surga? Ya Allah, majnun gila, utaknya kada kelihatan kepintarannya, nya gila. Majnun, jin, jan, jun. Paham buntang? Nah, dinta buntung aja, dinta. Jadi orang bahari jah nak melihat hantu kada ngalih kada.
nggih begundul, habis begundul karek kaning, imbah kaning karek cabut bulu mata. Bulu mata kok dibakal sama sekali sakit bener, digunting. Nah imbah itu jar bawa bicara men, insya Allah melihat hantu. Siapa hantunya? Saurang. Itu tuh. Ada orang datang, guru, ulun nih guru benazar. Benazar apa? Ulun ini benazar munyasihat dari garing. Inggi ulun hendak memberi makani hantu, hendak memberi makani syaitan. Ini ulun sihat nah, kayak apa nazar ulun? Inta laksanakan juga, ulah nasi bungkus. Inta ulah nasi bungkus. Kamana membagi? Inggi bagi siapa nang kada sembahyang maghrib? Berarti hantu berarti. Kan alladzi yuwaswis fi sudurinas minal jinnati ada kalawan nas. Nah, itu. Syaitan itu bukan nama, syaitan itu adalah sifat. Itu tak. Oleh karena itu banyak istilah anjing hirang disebut syaitan oleh Nabi kita Muhammad. Ya kalau kandang unta itu disebut Nabi Muhammad syaitan di hadis. Mengapa gerang? Karena kalau kita sembahyang di dalam kandang itu, kalau kok kita nang sembahyangnya melacung, ditampuhnya oleh unta, setiap mengganggu ibadah itu syaitan. Mudahan paham? Nah itu di kitab tuh. Jadi syaitan itu adalah sifat. Oleh karena itu kita melaknat sifat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita melaknat sifatnya, bukan melaknat orangnya. Mudahan paham sampai itu. Jadi bedakan antara pendosa dengan dosanya. Paham, Buntong? Jadi bedakan antara lumpur dengan intannya. Jangan dipukul habis kada baik. Ada aja sisi lain yang bagus. Ya Allah, kambing tuh nah. Mun kada salah kambing Ummu Salamah bini Nabi Muhammad dipayar oleh sahabat. Kawan aja Nabi. Ini Nabi membuang kambing bini pian Ummu Salamah, buang ke sampah, mati budar, mati kada besambeli, najis pula tuh. Ujian Nabi ambil kulitnya. Karena di apa ngarannya di samak. Nah, maka menjadi suci. Jadi sejahat-jahat makhluk pasti ada yang masih baiknya. Kita nih jangan, apalagi orang tuh banyak baiknya dipadahkan buruk. Hati kita nang buruk. Mudahan paham. Kita nang orang nang kada baik aja kita cari-cari husnuzannya. Apalagi orang nang baik. Orang bermaulitan, orang belajaran, riak naham ngintu jar. Nah, orang baik disangka jahat, orang jahat aja disangka baik. Jadi punya ada orang baik disangka jahat, orang menyangka tuh jahat benar. Sama itu, jahat benar. Nah sudah, mana pulang? Dan perbuatkah? Dan perbuat mereka itu barang yang dititahkan Allah Ta'ala. Bujur punya apa suruhan Tuhan sami'na wa ata'na, kada pernah kada menggawi. Adalah mereka itu atas rupa yang berlain-lainan, atas pekerjaan yang berlain-lainan. Ditentukan setengah mereka itu menanggung arasnya Allah. Nah ada tugas memikul aras. Dan setengah mereka itu apa tak mengawali kah, menjaga surga dan neraka. Nah ada malaikatnya, ada yang di surga, ada yang di neraka. Jadi alhasil malaikat itu masing-masing ada tugas dan rupanya pun berbeda-beda.
Ada di kitab itu, di kitab Isra Mi'raj nih. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj nang kada pernah talihat linuriyahu min ayatina kalau jadi Nabi kita tuh melihat ada satu malaikat yang Allah ciptakan. Malaikat itu nih separuh nih sana nah. Muha separuh, awak separuh, betis sebelah-sebelah. Separuh muha, awak dengan betis itu tercipta dari air. Banyu tuh mana banyu. Sebelahnya tercipta dari api. Jadi sebelah api, sebelah banyu. Di dalam kitab itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa. Apa doa Nabi Muhammad? Ya Allah, satukan hati umat ulun ya Allah. Jangan pisah-pisah, jangan pacah-pacah, jangan berpartai-partai. Mudahan di hati kita jangan ada kada senang lawan orang. Apalagi kada senang lawan habaib, kada senang lawan orang alim, kada senang lawan orang salih. Jangan ada di hati kita kebencian. Mudahan paham buntung lah. Ini buntungnya lato-lato habis sudah. Kada terdengar lagi ulun lagi lebih ceramah ada aja lato-lato berbunyi. Anak siapa kalau datang ceramah. Gitu ta. Ini manusia pulang jadi lato-lato nah. Paham ya Pandirolan? Ayo jaga hati, jaga hati. Jaga hati. Ulin sama ulin punya bakalahi galam jangan umpat. Paham buntang? Ketulahan si galam. Ulin orang kuat. Galam patah. Jaga hati, jaga hati. Ulun ulang, jangan ada di hati kita kada senang lawan orang. Mudahan hati ma Allah. Mudahan hati ini ingat Nabi kita Muhammad. Keluarkan sesuatu nang beban hati, keluarkan sesuatu orang nang kada kita senangi. Napa faedahnya mak ingat nang pandir orang kasar toh? Mak ingat muha orang nang merangot toh? Jaka ingat Nabi Muhammad nang rancak memikirkan kita. Mudahan paham. Mudahan paham. Jangan ada di hati kita kada senang lawan orang. Itu penting banget tuh ditanam banget di hati itu penting benar ditanamkan di hati itu. Nah itu mana bacaan ulun tadi teh? Adalah mereka itu rupa nah lah sudah surga neraka dan setengah mereka itulah dan setengah mereka itu rukuk ya kah? Rukuk dan setengah mereka itu sujud akan dia dan setengah mereka mengucap tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dan setengah mereka bertahlil la ilaha illallah la ilaha illallah kita baca tahlil itu untunglah nyaring lah gitu tak nyaring karena halala yuhalilu itu artinya rafus saud nyaring kita cuma nyaring ya jangan juga bakuriak pamelah beadab juga tuh nyaringnya kita kebanyakannya kita mau nyebut tahlil dengarkan nama arwah tuh lah apalagi ma arwahnya di bulan Ramadan bulan puasa imba asara pulang betahlilnya nang nyaring tuh kepala tahlil aja nang lain tuh udah kayak liut sudah la ilaha illallah itu beri maras nih tukang tahlil itu ada gampangan rapus saud nyaringi sedikit karena ujar Abdul Samad Pelimbang tahlil itu kayak tukul hati nang karas ini kayak batu jadi mau nyaring la ilaha illallahnya jahar kayak jahar nyaring itu sama ma ilai tukulnya gancak jangan kayak bencong la ilaha illallah la ilaha illallah atau rana kayak dijahit separuh sudah berbagi untuk 3 buting talah seorangan kurang sebuting seorang ini 3 betahlil bebiya bakeriup kada menyinggung ada cuma berhadapan makan di aruhan penggencangnya betahlil gimit banget ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah orang betahlil pian masya Allah dinto waktu betahlil baca yasin tuh di pelatar kada beurang sudah tungtung tahlil al-fatihah hibak pelatar
Di mana makhluknya itu? Aneh juga. Saya di gardu soalnya. Makanan aja, makanan. Beri maras hidup. Orang makanan hati yang paling penting, bukan makanan parut. Penting aja juga makanan parut, cuma lebih penting makanan hati. Ya kalau, nah, kita ini punya ada acara tadahulu berbagi nasi bungkus sebelum ceramah selesai. Bulikan bu nasi bungkus. Kalau kita kan ada penting nasi bungkus, yang penting mendengar ceramah. Nang di dada ini nang diberi makani, bukan nang diparut. Ke rumah betuyuk aja nasi, asal bemasak. Paham? Dibujur pan dirulun tak? Itu tak. Nah kemudian pulang sambungannya, jaga akan mana pulang sambungannya? Hah? Nih mananya? Dan setengah jangan mengucap lah, mengucap takbir dan setengah mengucap istighfar dan barang sebagainya. Ya kah? Nah dinta. Jadi alhasil di kitab itu gawian-gawian amal umat Nabi Muhammad itu bentuk amal apa aja digawi oleh malaikat. Berarti yang paling mulia umatnya Nabi Muhammad. Mengumpulkan gawian-gawian malaikat tak kita. Ya Allah, kita melihat di dalam Sarah Ihya itu cuma ulun kadi ingat susunannya, di langit keberapa tuh rukuk sampai kiamat, sujud sampai kiamat, berdiri sampai kiamat, itu tak duduk sampai kiamat. Ada yang dibaca deh. Ya kalau untuk baca salawat sampai kiamat, istighfar, tahlil itu dari langit satu sampai ke langit itu. Nah ternyata nang Nabi lihat itu seberataan amalan-amalan malaikat itu terkumpul di dalam sembahyang. Biar sadar kada sadar, kita zuhur berapa rakaat? 4. Asar 4. Isya 4. Maghrib 3. Subuh 2, 3, 4 itu seberataan halar malaikat. Ada malaikat itu diberi 2 halar, ada malaikat itu diberi 3 halar. Guru 3 halar itu timpang lah lain timpang lain nya 3 itu nah. Paham untung 2 itu lain nang 1 lain. Kalau 1 burung ayam itik, 2-nya 2 buting. Paham? Berarti punya 3, punya 4. Itu di kitab tuh. Berarti punya orang menggawi sembahyang 5 waktu, berarti kita macangan bahaler kayak malaikat. Mudahan naik ke surga. Surga di bawah di atas. Di atas. Neraka di bawah di atas. Apabila tahu di bawah. Kayak sidin maulah. Surga neraka. Guru berkisah ya Allah, bujur juga. Kita tahu tuh kan dia pasti melihat. Di telinga gin tahu, nang kayak cinta juga tuh deh. Nah kemudian pulang sambungannya. Nah mana pulang nih? Hadang dulu. Ulun mananya nih? Dan adalah malaikat kah? Dan adalah malaikat itu terlalu banyak hingga penuhlah 7 patala langit daripada kebanyakan mereka. Tiada siapa yang mengetahui banyaknya melainkan Allah Ta'ala. Di dalam kitab tafsir, manusia ini kita menyangka paling banyak deh. Sekalinya manusia ini masih Allah lawan binatang di deret. Kita ini mungkin kada salah 1/10 kah? Berarti 9/10 terbanyak binatang di deret. Bebuan itik, bebuan ayam. Ya Allah. Nah cuma pulang binatang di darat lawan di udara. Nang di darat ini 1/10 aja.
betanding lawan nang di udara, dapatnya nang bebuan kasih sior segala nang banyak binatang di udara. Nah cuma binatang di udara pulang kalah banyak lawan nang di laut. Iwak tuh kada berhabisan biar disatrum orang hari-hari. Ya Allah, kita yang maras tuh wayah ini mau ulah sumur, nah begerang mau ulah kan ampun orang. Kita ada orang menyatrum datangi, napa pian menyatrum ampun kami? Anu jer, anu umpat mahuruk beres jer, umpat minta, rasa kada berdosa mah menyatrum sumur orang. Lucu aja manusia. Gitu. Nah jadi untungnya itu bahaya gitu tuh. Di samping berdosa, sumur orang disantrum. Bahayanya kalau kenapa? Kesatrum. Adalah orang mati kesatrum. Ada banget. Gitu, jadi oleh karena itu polisi bisa bertangkapan gitu tak? Bertangkapan karena bahaya bang, bahaya. Gitu. Karena mau habisnya iwak tuh. Kekuasaan Tuhan, masya Allah. Gitu, mudah-mudahan kita sehat panjang umur. Jadi bu untung aja di dalam ilmu tip, ilmu kesehatan itu sebenarnya kita makan iwak kah, makan ayam kah. Nah pengaruhnya protein lah. Iwak tuh kan mengandung protein kalau itu bu untungnya kan sehari 3 kali makan lah. Itu jer kadar nang kita makan iwak itu segenap telapak tangan masing-masing. Rasa-rasa aja telapak tangan pian. Nah jadi makan subuh seini iwaknya, tang hari seini, makan malam seini. Ini nih pas iwak nila seikong. Kalau kita nila seikong bisa rumahan. Apalagi iwak daging, paling sehari seini nah. Tuh gini ditimbun oleh nasi. Mana iwaknya jar? Tuh di dalam jar. Iwak supan ngarannya. Gitu. Cucuk Arab tuh gana-gana awak. Orang Arab tuh gana-gana awak. Orang itu bu untungnya orang makan nasi kada banyak benar. Cuma ya Allah ya Rabbi iwaknya nang ganal. Ulun waktu berumrah manukar buk atur rus nasi bungkus 10 rial. Berapa 10 rial tuh ya duit kita? Sarial 4.000, berarti punya 10 rial 40.000. Pian punya menghitung duit kada tertukar. Kita di sini pundukan mencari 5.000 sebungkus. ya kalau benyutih 2 rial. Benyutih 2 rial berarti berapa tak? Hah? 8.000. Kalau kita alih-alih 1.000. Ya Allah, kada tertukar. Itu banyak puasa aja hidup. Makan nukar 10 rial nasi bungkus. Ya Allah ya Rabbi, pian iwak ayam dari mana? Kagak tahu juga itu tuh. Kok anal kayak muha. Ulun keingatan pian ngini sarumahan memakan dia kamu. Jadi ulun terpikir dasar cucuk orang Arab nih ganal-ganal awak. Itu tuh. Kalau kita nasi 3 piring. Kan taki sebuting ya. Itu gin digantung dikocok-kocok. Kocok minta. Kena dipakai pulang macangan tang hari. Di bapak ya nang awak kita nih mah halus, kerupuk, keripik, keripak. Nih awak kita ricik-ricik lihat. Itu protein hewaninya alihnya disambet. Kurang makan daging. Ya kurang daging tadi teh. Itu ilmu kesehatan. Makan sayur itu jar sebenarnya pundukan 3 piring sampai 5 piring sehari. Kita napa sayur kada. Iwaknya nang halus. Ya Allah, buahnya kada ada. Itu nasi itu Bang lawan iwak karing. Iwak karing itu jadi dokter habis deh asam aminonya. Karena jamur dah. Beri maras, nang maras nih pian pundukan pian apalagi habis kiriman. Napa gerang? Jadi subuh itu dipakan pundukan itu anu apa tuh ngarannya Oki jelly drink. Anu dulu apa sarapan pagi lawan banyu susu itu apa? Energen. Amalan. Energen. Berapa energen itu berapa? 2.000 lah. 2.000 energen.
Kaina tang hari Bu Untung oki jeledring anu penunda lapar. Oki jeledring tuh berapa? 1000 tambah 2 3 sudah. Kaina habis isa padi parut hanyar perumah. Perumah berapa perumah? 500 kah? Sebijinya berapa perumah? Hah? 500 sebiji berarti 2000 tambah 1000 tambah 500 3.500 sehari. Dasar himat duit 10 hari aja masuk rumah sakit. Nah, anak siapa itu tuh? Angkoi mana tuh tawa? Nah, sedikit lagi mananya tadi teh? Kenapa pulang? Punya ulun tuntung membaca titikia kan? Hah? Dan yang pilihan, ya kah? Dari mereka itu dan penghulunya malaikat 4 orang aja, yaitu kalau kita kan 10 ya Allah di kitab perukunan Jamaluddin 4, memang di kitab lain ada 4. Itu bujur itu tuh. Jibril pekerjaannya menyampaikan wahyu, dan Mikail itu pekerjaannya menentukan hujan dan rezeki dan segala hamba. Gitu tak. Hari ada pengajian guru, ya kalau labat hujan, kita bocap sih dia. Mikail ditahan-tahan dulu Mikail, Jibril hendak turun. Taduh hujan. Oh ya orang datangan belajaran. Kita ulun nang kada sanang tuh santri ulun juga kada urang. Habis sembahyang ulun pengajian pukul 2. Ulun pengajian pukul 2. Jadi pukul juhur nang setengah 2 tuh ari muro. Soalnya nyaring menyiir ya latifan bil ibad ultub bina waskil. Itu kan siir hendak hujan. Apa ada ulun kuriyaki hendak hujan ka jalan. Nyaman parai belajaran. Buka salajur. Asalah dinta ngalih nafsu tuh desa ketujuh parai pengajian. Ya kala karena diumumakan pengajian libur. Yes. Nah, itu teh. Dan apalagi dan Israfil meniup sangkakala, dan Israel yaitu pekerjaannya mengambil nyawa, ya kah? Segala yang bernyawa. Syahdan, bahwa kasih, iyalah kasih lah akan malaikat itu pada syarat iman. Jadi kita wajib mencintai malaikat. Guru, adakah orang sarik lawan malaikat? Ada di kitab tuh. Yahudi itu kada senang melawan Jibril. Nggih, itu di kitab. Maka barang siapa berseteru atau benci atau menghinakan atau menyumpahi akan sekalian malaikat atau salah satu seorang daripada mereka itu, ya kah? Atau katanya kah? Tiada ada segala malaikat itu, atau katanya tiada aku percaya akan mereka itu, maka sesungguhnya jadi kafir. Iya. Di dalam kitab tafsir datang bebuhan orang Yahudi, Muhammad kami umpat betakon kisahkan kisah Dzulqarnain, kisah Nabi, kisahkan Ashabul Kahfi, kisah Nabi. Jadi ciri-ciri Nabi itu ada sudah. Nah, kami ini sudah lengkap pian nih, ada ciri-ciri apa Nabi akhir zaman. Cuma sebuting lagi, siapa tukang bawa wahyu siapa? Ujar Nabi Muhammad, Jibril. Nah, ujar Yahudi, kami kada beriman Muhammad lawan ikam, Jibril bang. Karena Jibril tuh kami kada senang, kami benci. Karena Jibril kalau nang menghancur nang menurunkan bala bebuhan Bani Israel. Ada kalau kisah Nabi Lut itu kan laki-laki sama
Sedangkan Jibril Mikail ini kan beilang ke Nabi Lut. Rupanya bini Nabi Lut, kan bini Nabi Lut jihad kalau tah. Lalu keluar behaber ke kampung, ke masyarakat, ada lalakian bungas. Apa ada? Oh, udah tangan lalakian hendak mempersuka aja, memperkosa. Pintu kuriak Nabi Lut. Kira-kira kan Nabi bang, nyakapir kan. Ada lalakian kah tamu ikang? Serahkan ke kami. Dinta ujar Nabi Lut, jangan, ini tamuku. Kadini aja nak kawini anakku aja. Kawini anakku. Kada. Aku tamu ikam. Ikam munya kada membukai kami dubrak lawang. Nah, dinta umah sekalinya imbah didubrak masuk. Kada melihat. Kada melihat bang, kadap. Pada siang dinta, ya nang di kitab itu Jibril berteriak. Dinta berteriak Jibril, dinta teriak apa guru jar? Tolong, kada itu lah. Tolong tuh diperkusang ngarannya. Melihat aja kada. Berteriak Jibril, habis pian bala hari itu turun. Pacah genang telinga orang kaum Nabi Lut. Akan dibatikan Jibril kalau tukang. Disinilah bubuhan Bani Israel itu kada senang lawan Jibril. Berarti ada orang kada senang lawan malaikat. Di antaranya Yahudi kada cinta lawan, kada senang, kada mengimani lawan Jibril. Itu di dalam kitab. Nah, dan kemudian yang ketiga, percaya akan segala kitabnya selagi akan datang. Al-Fatihah.